dam cio hna maw? 2026 No Hawng ni 12 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Tlangkhua bomb-thlak ruangah hliamtuarmi hna cu Chinram cozah nih thazaang an pek hna i bawmhnak an pek hna. Chinram Thantlang peng Khuahringtlang tlangkhua ah kaphnih kar kahdohnak um loin SSPC ralkap nih vanlawng in bomb an thlak ruangah hliamhma tuarmi hna cu Chinlung khuapi ah thlopbul cuahmah an si hna. Atu bantuk in hliamhma tuarmi tlangkhua khuami hna cu Chinland Council Chinram Cozah Minister pawl nih sizung ah an va zoh hna i thazaang an pek hna pinah bawmhnak zong an pek hna tiah theih a si. Attorney General Dr. Ṭial Hnim, Education Minister Salai Jim Neih Thang le Social Development Minister Salai Za Thawng tel in Chinram cozah hruaitu hna cu February ni 11 ah khan Chinlung khuapi Victoria sizung an phan i SSPC ralkap nih vanlawng in bomb an thlak ruangah hliamhma tuarmi Tlangkhua khuami hna cu thazaang an pek hna i an va hnemh hna pinah bawmhnak zong an pek hna tiah Chinland Channel nih a langhter. February ni 10 khan SSPC ralkap nih kaphnih kar kahdohnak um loin Tlangkhua khua ah vanlawng in voihnih tiang bomb an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi pa paruk an nunnak a liam i fimnak a cuang liomi siangngakchia cheukhat tel in tualchung mi pasarih hrawng hliamhma an tuar. Hliamhma a tuarmi hna lakah hin a cheu cu an hliam fah ngai caah an khuaihlai hna i an thlopbul hna tiah theih a si. TCI tel in Thantlang peng ah hrambunhmi phu cheukhat cu GTRO ah i funtom ding in hnatlaknak an ngei kho. Chinram Thantlang peng chungah hrambunh in Thantlang peng a luat khawhnak ding caah biatak tein rian a ṭuan cuahmahmi Thantlang Council International TCI tel in Thantlang peng ah hram a bunhmi phu cheukhat cu GTRO ah i funtom ding in hnatlaknak an ngeih kong Global Thantlang Relief Organization GTRO ṭuanvo ngeitu hna sin in kan theih. GTRO ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun February ni 11 zing ah khan Thantlang Council International TCI tel in Thantlang peng chungah hram a bunhmi phu hna cu online in tonbiaruahnak kan ngei kho hna i GTRO ah i funtom ding in hnatlaknak kan ngeih hi a si. Thantlang peng chungah hin pehzul in kan rianṭuan dingmi a tam ngai. Cucaah i ṭhencheunak a um lo nakhnga le kan rianṭuan dingmi pawl a tlamtlin khawh nakhnga mizapi nih thlacamnak in siseh, chawva in siseh, thinlung ruahnak in siseh pehzul in rak kan dirpi u law thazaang rak kan pe ko u tiin kan in sawm ko hna tiah Rungmali Post ah a chim. TCI tel in Thantlang peng chungah hrambunhmi phu hna cu GTRO ah funtom ding. Thantlang peng cu lungrual tein le ṭhawng chin lengmang in kan kal khawh nakhnga minthar pek ding. Cu minthar cu zarhhnih chungah chuahpi i cohlan colh ding. Constitution le bylaw hna cu zarhthum chungah draft chuahpi ding in hnatlaknak kan ngei kho. Cucaah hi vialte kan i tinhmi a tlamtlin khawh nakhnga mizapi nih thlacamnak he rak kan bawm cio ko u, tiah Global Thantlang Relief Organization GTRO nih February ni 11 ah phungning tein an thanh. Global Thantlang Relief Organization GTRO cu a liamcia 2021 kum ah khan rak dirhmi a si i COVID-19 zawtnak in Thantlang peng mizapi an luat khawhnak ding SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh i mizapi nih mahte khuakhan lairelnak an hmuh khawhnak ding, Thantlang peng mino dihlak nih fimnak an cawn khawhnak ding, Thantlang peng mizapi an ngandam khawhnak ding le Thantlang khuapi lak ṭhannak ding caah online in tlang a au i pau dothlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi phu pakhat an si tiah kan theih. Tonzang peng khuate cheukhat ah Thado Defense Army TDA nih a dang tein ukhruainak kalpi an timhmi cu CDF Tonzang nih an dohkalh. Chinram chaklei Tonzang peng chung i a ummi khuate cheukhat ah Thado Defense Army TDA nih a dang tein ukhruainak kalpi dingin timhlamhnak an ngei i mi an lemsoimi hna cu an dohkalh kong Chinram cozah chungtel Tonzang Council CDF Tonzang nih an thanh. Thado Defense Army TDA nih Tonzang peng Sialthawzaang Circle chung i a ummi khua pawl ah milem soi tonbiaruahnak in mi lungthin va lak le hriamnam he mi pumhkhawmh ti bantuk pawl tuah lo ding in an kham kong Tonzang Council CDF Tonzang nih February ni 8 ah an langhter. TDA nih hin Thangkai hmunram a si tiin ukhruainak kalpi an duh. Thangkai hmunram hi Thado phun pakhat lawng nih an ngeihmi hmunram a si lo. Zophun hna zong khua an sak caah phun hnih nih an i hrawmmi hmunram a si. Thangkai hmunram hi Thado phun caah a si i anmah nih ukhruainak an kalpi awk a si tiin zei bantuk cozah hmanh nih a dang tein ukhruai khawhnak nawl an pe lo. Chankhat hnu chankhat a kaimi cozah nih Tonzang peng cuka khuakomh, cuka khua tiin peng in ukhruainak an kalpi colh ko tiah Tonzang Council Chairman Thang Suan Mung nih a chim. Tonzang Township Council ukhruainak tangah a ummi Siathawzaang khua, Simtum Tuikeu khua, Hakha le khua, Zoland khua, Sakci khua, Kuakhlun khua le Thangdung khua cu Sialthawzaang Circle Council funtomnak tangah a ummi an si hna tiah Tonzang Township Council CDF Tonzang nih an thanhmi ah an langhter chih. Lautu hmunram tualchung mi nih makphek an cinnak ah an hlawhtlin khawh nakhnga LRPA nih bawmh an timh hna. Chinram Lautu hmunram chung i a ummi tualchung mi hna nih makphek an cinnak ah hlawhtlinnak an hmuh khawh nakhnga bawmhchanh an timh hna i an si khawh chung in an i zuam cuahmah kong Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu Lautu Ration People Administration LRPA nih February ni 10 zan ah an thanh. Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu nih cun makphek a cing dingmi tualchung mi hna cu a lak in thlaici pek hna ding, LRPA he rianṭuanṭi ding in hnatlaknak a ngeimi hna i an makphek pawl cu zapi nih an man an hauhmi nak tlawm loin anmah LRPA nih ṭuanvo lak i cawk hna ding. Makphek an cin khawhnak ding caah a herhmi tangka zong a karh um loin i hlenh khawh ding le makphek an cin tik zongah hngalhkaunak le ruahnak cheu khotu si ding in an i zuam cuahmah kong an langhter. Cucaah Lautu hmunram i a ummi tualchung mi hna nih Pau dothlennak caan chung i pawcawmnak kong he pehtlai in harsatnak an tonmi pawl hi makphek cinnak in tangka an hmuh khawhnak ding caah an si khawh chung in makphek cin cio ding. LRPA he rianṭuanṭi a duhmi hna nih cun mah umnak khua cio i khuabawi pawl sinah min cazin pek cio ding le thlaici an herh zat cazin zong pek cio ding in Lautu hmunram mizapi hruaitu phu Lautu Ration People Administration LRPA nih an thanhmi ah an langhter chih. Chinram cozah chungtel CDF Palawa nih a voi 11nak raltuk cawnnak an lim. Chinram thlanglei Palawa peng chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Palawa nih a voi 11nak training tlamtling tein an lim i training dih lawmhnak zong tlamtling tein an tuah cang kong Chinland Defense Force Palawa nih February ni 11 ah phungning tein an thanh. Kanbalu pengkomh um Pyusawṭhi sakhan pali an lak. SSPC ralkap 96 an thi i minung 101 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kanbalu pengkomh, Kanbalu peng le Cunhlah peng chung i a ummi SSPC kuttang Pyusawṭhi sakhan pali cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i SSPC ralkap le Pyusawṭhi 90 hruk an thih pinah Lieutenant Colonel Amyo U tal in minung 101 an tlaih hna kong number 1 military ration nih February ni 11 ah phungning tein an thanh. January 28 in ni 31 tiang nili chung Kanbalu peng Kawṭangbaw khua ah Captain Nangtura hruaimi Khalaya 305 Battalion, SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang 100 hrawng nih umhmun an khuarnak sakhan cu Kanbalu peng Pakapha, PDF, Sagaing ramṭhen Pakapha phukomh le EROs AA ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 kum December ni 20 in 21 tiang nihnih chung Kanbalu peng Shwebo Myitkyina lampi cung i a ummi Pechi khua le Hapiotai khua ah Lieutenant Colonel Aung Myo U hruaimi SSPC ralkap pawl le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang 105 nih umhmun an khuarnak Pyusawṭhi sakhan pawl cu Kanbalu peng PDF Special Force, Kanbalu pengkomh drone phu, Kanbalu pengkomh Pakapha, Khin U peng Pakapha le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah Number 1 military ration nih an langhter. Cu pinah a liamcia 2025 kum December ni 19 in 21 tiang ni thum chung Cunhla peng Inntain khua ah Sergeant Aung Aung hruaimi Khamaya 361 Battalion SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang 85 hrawng nih umhmun an khuarnak Pyusawṭhi sakhan le Pyusawṭhi hruaitu Zawci nih a hruaimi hna thazaang 23 hrawng nih umhmun an khuarnak Shwepawkong sakhan le Power House sakhan pawl cu Kanbalu pengkomh Pakapha, PDF, EROs AA, Tanse peng Pakapha, Kanbalu pengkomh number 1 military ration drone phu hna le Kanbalu pengkomh Hriamngan phu tiin ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i tlamtling tein an lak khawh hna tiah theih a si. February ni 7 in ni 8 tiang zongah Kawlin khuapi in Tayakhong khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu Kanbalu peng PDF, Sagaing ramṭhen Pakapha phukomh, Kanbalu peng drone phu, Kawlin peng Pakapha, Kawlin peng PDF, EROs AA ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap lei in 90 hruk an thi i minung 38 nih hliamhma an tuar pinah Lieutenant Colonel Aung Myo U tel in minung 101 an tlaih hna. Cun SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl sin in meithal, zunza le 87, kuanfang, 24,652, bomb 530 le hriamnam dang tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kahdohnak lio ah SSPC ralkap nih jet fighter le Y-12 in voi 37, gyrocopter in voi li le drone in voi li tiang kahdohnak an tuah chih. Ṭangṭi phu hna nih an lak khawhmi Pethi khua sakhan le Ngapioṭaing khua sakhan pawl cu an chuahtak ṭhan nain Innṭaing khua sakhan le Kawṭaungbaw khua sakhan pawl tu cu pehzulh in ṭangṭi phu hna nih an humhak ko tiah number 1 military ration nih an thanhmi ah an langhter chih. Pahum ramri ah kahdohnak a fak i PDF pathum le tualchung mi pali an nunnak a liam. Pagu pengkomh Pakapha nih an humhakmi Pagu ramṭhen le Muriam Kawlramri Ceihṭhu peng chungah kahdohnak a fak i PDF ralkap pathum le tualchung mi pali an nunnak a liam kong Pagu pengkomh Pakapha he naihniam in a ummi nih an chim. February ni 9 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Mokamu khuapawng ah Tingzia khuapi ah hrambunhmi Khamaya 207 Battalion le Amata 310 battalion fonh in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 200 leng le Pagu pengkomh Pakapha kar ah kahdohnak fak ngai in a chuak tiah theih a si. SSPC ralkap pawl hi an thazaang a tam ngai i kanmah lei kan thazaang a der lio ah a kan kulh. Kahdohnak caan chungah hin thinphang in a zaammi tualchung mi hna zong a ruak loin SSPC ralkap pawl nih an kah hna caah kum 50 in kum 65 kar pa pathum le nu pakhat tiin tualchung mi pali an nunnak a liam i kum 15 ngakchia pa pakhat, kum 14 ngakchia pa pakhat le kum 72 upa pakhat tiin tualchung mi pathum nih hliamhma an tuar. Cun kaphnih kar kahdohnak ah kum 20 in kum 30 kar a simi hna Pagu pengkomh Pakapha chungtel pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Tualchung mi hna nih an zuatkhalhmi caw pahra zong an thi tiah Pagu pengkomh Pakapha he naihniam in a ummi nih cun Mi le Atan media ah an chim. Kaphnih kar kahdohnak a dih hnu ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Mokhamu khua tualchung mi hna thilri an fir i Keye khua le Chawa khua lei ah pehzulh in rallam an sial. Atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap pawl ruangah inn 200 in inn 700 kar a dirnak Mokhamu khua, Khayue khua, Changwa khua, Sittun khua, Taoyitun khua le Akhain khua tel in khuate pasarih in tualchung mi thongruk leng cu himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Chau peng le Ngiau peng ramri kahdohnak ah SSPC 11 an thi. Magway ramṭhen Chau peng le Mandalay ramṭhen Ngiau peng ramri i a ummi khua pawl ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap 11 an thi i hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh kong Anyadang Force Information in ṭuanvo ngeitu Ko Shang nih February ni 11 ah a chim. February ni 8 zinglei suimilam 11:43 hrawng ah khan Chau peng Singkan khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang 70 hrawng cu tualchung hriamtlai phu Anyada Force hruainak in CRA, Chau peng Pakapha le Pagan Bochu PDF ṭangṭi phu hna nih Chau peng le Ngiang-U peng ramri i a ummi Phungtlang khua le Bawkung khuakar ah rak ṭaw in an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap 11 an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah kuanbawm pahnih le kuanfang 56 zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kahdohnak lio ah hin SSPC ralkap pakhat cu ṭangṭi phu hna nih kan tlaih ko nain meithal in kah a kan timh caah kan kah i a thi colh tiah Angyadang Force Information in ṭuanvo ngeitu Pu Chai nih cun a chim. Canada ram um siangsangruun le umnak hmun ah meithal kahnak chuak i minung pahra an thi. Canada ram British Columbia ramkulh Tremblay rili khuapi i a ummi siangsangruun le umnak inn ah February ni 10 khan meithal kahnak chuak i minung pahra an thih kong Royal Canadian Mountain Police RCMP nih an thanh. Meithal kahnak in siangsangruun ah minung paruk an thi i a dang pakhat cu sizung an kalpi lio lampi ah a thi. Meithal kaptu ah lunghrinhmi minung pakhat zong mahte meithal kahnak in a thi ve tiah an langhter. Siangsangruun meithal kahnak he aa pehtlaimi a si ko lai tiin ṭuanvo ngeitu palik nih an zumhmi a pawngkam inn pakhat zongah minung pahnih an thi i an ruak in an hmuh hna. Meithal kahnak kong he pehtlai hin palik nih pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah ko nain a ruang an hlo kho rih lo tiah The New York Times nih a chim ve. Meithal kaptu hi mi zeidah a si timi le a kum cu palik nih an langhter rih lo nain tualchung mi nih palik sin i report an tuahmi ahcun thilsual a tuahtu a si ko lai tiah kan lunghrinhmi hi Assam brown color a si i angki fual aa aihmi nu pakhat a si an ti. Meithal kahnak ruangah hin 25 hrawng nih hliamhma fak tuk lo an tuar tiah an chim. Canada ram ah hin a bu in thahnawnnak a um tuk bal lo nain a liamcia 2025 kum April thla ah khan Vancouver khuapi i Philippine miphun nih puai an tuahnak hmun ah pa pakhat nih SUV mawṭaw in mipi a bu in an umnak hmun a pah caah minung 11 an thi tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.